Madama iti masaysayang kat nga investigasyon dagiti otoridad kalpasan ti panakadungpar iti man sa 61 anyos a lolo agarup alas 5 idi bigat kalman iti barangay Bitalag, Macnotan, La Union. Nabigbig iti biktima ni Lolo Ernesto Castellano, residente ti barangay Calautit, La Union. Sigon iti pamilya ti biktima, bumalbala si ti Lolo iti nadakamat a kalsada a masakupan iti barangay Bitalag, Macnotan, La Union. Kabayatan iti pan nakaturong na iti pagtangan iti anak na iti barangay Santa Rita iti nadakamat a ili. Idinto aday ito ikot na ipagarup anadayanggos iti saan pay nga amo ang motorsiklo adagos nagtaray kalpasan iti insidente. Nagsagaba iti biktima iti pan nakatukol iti tulang iti sakana. Iti agdamag taltalinaw iti biktima iti Ilocos Training Regional and Medical Center iti syudad iti San Fernando para tinaan anay apan nakatameng na no sa dintukat adan dayto iti natalgad a kasasaad. Bombo Kendall Generosa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito La Union. Basta Radyo. Bumbo!